Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ziko mukambiri wodi azache tuyamba amfumu athu kuthokozeni ndi mafumu onse amene mabwera pano. Ndikuthokoza kwambiri ifa chakubwera kwanu. Mayi Nazitwere amene muli ashado MP kuno, komanso mashado MP onse amene muli pano ndi mashado councillors, amayi amene mayang'anira azimayi anzanu ndi amayi onse anyamata ndi asungwana. Choyamba ndikufuna ndikuthokozeni nonse payekapayeka amene mwabwera pano. Mumve mumtima kuti ndikukuthokozani kwambiri. Ndisanapite patali mundilole kuti ndiyankhe zimene munalankhula Mayi Nazitwere amene muli ashado MP kuno. Choyamba munanena kuti alipo anthu ena anayendayenda ndikumauza anthu ife ndife wodi azache msonkhano walephereka. Ndiyeno mutisiye tizipanga zathu, inunso muzipanga zanu. Mwanena choncho, malangizo anga kwa inu ndionena kuti sasiya kusokonezako satani kodi sasiya. Inu muzingopanga zanu, osokonezawo sizitheka kuti asiye. Inu muzingopanga zanu koma musabwezere. Ukamachita chinthu Mulungu akativomereza, chikakhale anthu afuna kutisusa sichimatheka. Tonse amene tili pano lero, tonse pano tidzakugwirizana pano kuti kuyambira lero tizinena kuti Sabola ndi okoma. Tonse kuvomereza alisa Sabola ndi okoma, Sabola ndi okoma. Ndiye mukamutenge mumutafune akoma kalibwerache ndinowawa olo mumunene kuti ndiwokoma satani kodi sakoma. Inuyo chitani ntchito yanu mwachilungamo. Mwakamba nkhani ina ndifuna likonze yonena kuti ndinozichepesa mbakhala pansi ziwanizi. Ndimanena zonse ozichepesani Mulungutu, chifukwa ndimanena kuti nyumba zimene ndimalowa zija zimene mmati za anthu osauka Mulungu analowamo kale sanatulukemo. Koma ine ndimalowa ndikutulukamo. Okuchepesani ndani? Mulungu akumwamba. Kukhala pansi, munthu anakhala pansi timati amene ozichepesa wakhala pansi osanayiwala siku lina suzakhala pansi, uzakhala mkati mwa pansi akakupirira. Kukhala pansi kondi moyo sikuzichepesa. Chikondi chimene chifunika pawina ndi nzache. Pamene nonse ndikuona nkhope zanu pano ndikumazifunsa funso limodzi kunena kuti anthu onsewa ali apawa abwera kuno chifukwa cha chikondi. Kodi tsopano ngati vice president, ngati munthu amene Mulungu wamulola kugwira ntchito mboma, tapangira chani anthu awa kuti abwere azizavina azizandimvera ineyo? Ndikunena izi kufuna kukusimikizirani kuti misonkhano yonse imene ndapita anthu ake amakhala serious, samakhala anthu achibwana. Ndafika pano ndikuona nkhope zanu nonse palibe amene akupanga zachibwana, nonse kuti serious. Chifukwa kukonza moyo wa munthu ndi serious business.
tikamanena kuti munthu sikuseu anamana tukati yetu munthu sikuseu munthu ndi pakhomo pako ndimanena kuti pakhomo pako ndiye moyo wako wagyezache pakhomo pako ndiye moyo wako mwabwera pano zoti wina alibe bulangeti pano simungaziwe aliyese pano akuoneka mwa bulangeti koma ena tiyasatire tikuziziraku akufuna nsalu pakhomo pako ndiye moyo wako ena kuoneka pano ochena kuti koma ndiye wachenatu koma kuti mupite kwawo mupeza kuti zovalazo ndizobwereka ndifuna ndikuwuzani izi muli ndi mwayi waukulu mulungu wapanga mbali yake mbali yapanga mulungu ndiyotani wakupasani date 16 September basi mulungu amapanga mbali yake iluso mpanga mbali yanu pamene Yesu amamuzusa Lazaro mwala kuuchosa kupanga sana Joseph Yesu anangoyang'ana kuti tachosani mwalawo mphamvu anali nazo koma anafuna kuti anthu apange mbali yawo Yesu anauza anthu aja chosani mwalawu kuti anthu apange mbali yawo anachosa mwala iye ndikuyitana anaziwa kuti anthu kuti aitane Lazaro saatha kumususa anapanga mbali yawo Yesu anapanga mbali yake leronso mafumu muli apa anthu a mulungu muli apa mulungu apanga mbali yake kupereka moyo ndi tete koma kupita kukachonga sazachonga mulungu muzachonga nokha mukachonga mola kwika osa munena mulungu iye is always correct iye mbali yake wapanga mwakamba pano kuna kuti afumu muzikamvera mfundo ine ndikuti muzikamvera mfundo komanso muzifunsa akunena mfundo yondani akunena mfundo yondani ndikanena pano pano ndibwerezanso zimene akapapina pake Yesu ndi wabwino mulungu ndi wabwino nthawi zonse mwandipomera izi ndiye mundipeze ineyo ndili ndiche mwaliwo pakonapo ndikwamenya ndikwamenya ndiye ine ndikuonera kuti ya ndikati mulungu ndi wabwino amandivomera chandi awawa ndiye ndikuwatibula akulira inu mukudusa ine mulungu ndi wabwino muvomera komatu ndi mfundo yoti mulungu ndi wabwino si mfundo koma simukundiyankha pachani zimene ndikulankhula inezo ndimene ndikuchita inezo sizikugwirizana ndiyeno musamangoti mfundo ndi imeneyo koma akuyenera mfundoyo ndani amakhala anthu kumuza mzimayi ine ndimakukonda kwa basi iwe asiku kwambiri koma kunyumba kulibe chakudya ukusodiyendera mali nazo kulibe chakudya iyo mambo yako libe amene akukonda ndikuti mawu pakali panopo tonse andale amene tikufuna voti tukhala ngati angelotu tasanduka tonse abwino ena amacha kufusa maliro wali kuti kokoti ena kuyang'ana maliro ali kuti kufika pa maliro nkhope ya chisoni sanalilepo kumakulira maliro asali yake kufuna chani kodi voti njala yapeteka anthu mziko muno
aina andale amaenda maliona boma ali je kuti takundi aliona boma ali koma nanga iwe kuoneka wokuta wadalama zako wagulira ndani chimanga wapasa ndani chani ndikuti Mulungu wapanga mbali yake wakupasani tete wakupasani moyo uchonga zilindiri ndani naso ine ndili mboma ndine vice president komanso minister of state for public service delivery ndikuziwa chili chonse mechi kuchitika ndiye mumve izi musalamizidwe mboma ndi mauza anzani zili ngati mkazi amene anakwatiwa kale boma palibe lachiwani manifesto amene analemba Abakili Mulusi ndikunena ndine president wa udiazachi alibe mulandu manifesto a Abakili Mulusi anali abwino aziko lino manifesto a Bingu anali abwino for this country manifesto a Joyce Banda abwino for this country manifesto a Peter Mutharika professor abwino for this country manifesto a ine ndi Achilima anali abwino for this country manifesto a Chakwera anali abwino for this country koma funso ndimati chifukwa chani sizikuyenda mundimve ma manifesto onse chimafika nachi ndikukamba ma manifesto onse amakhala abwino chimafuna ndi chani anthu ogwira ntchito mboma amene amene livuto anthu amene amagwira ntchito andalefe ndi ogwira ntchito mboma ndi anthu amene tiliolafika sitinganame kuti ayi munthu wakumtandiloko wazayipisa mboma muno iya kugwira kumeneko ngati pali kusonya zala ndi ndani kodi amene tili mboma ndiye ine nkona ndikunena kuti ena andifunsa manifesto yako ine naliti ngati manifesto yanga ndi masula muno pena bache kuti anthu ayimve koma manifesto yanga yayikulu imene ayesa investe season na zambirimbiri manifesto yanga zinthu zitatu 1 kumanga wonse akuba mboma 2 kuchosa wonse amene akulepheresa ntchito kuyenda mboma 3 kuthamangisa onse asale akuno amene akuthanzira kuba mboma ndibwerezanso titakukhala ndi manifesto abwino koma anthu ake ngati ali omwewo nothing will happen ndiye chimene ndikunena ine ndikunena kuti mumve napanga filimu ya Kamuzubanda azimayi wakutoka mandipempha chowaja lili kuti lilipo ndinapanga filimu ya Kamuzu chifukwa chani ndinali ntawerenga zimene Kamuzu amachita nditapita ku England nafufuza munthu amene amamuziwa Kamuzuyo ndikumamfunsa amene amaganizira ndikuyamba kumvesesa waye Kamuzu kukalapa mboma kuti wabandalama amakutani kumanga kutosudwa ntchito opanga zopusa asale malayi munoma uthamangisa ndikuti muzandikumbukira ngati ntakali ndi moyo tizafusana ndikakausiza ndi moyo muzani nakuti Michael usanakamba izi zitatu zimene anthu amazizemba zitatu kumchosa ntchito anthu onse ononga kumanga ndi kuthamangisa amene akuononga mwanena inuyo za polisi lero ndimalandira alendo nakumana nawo ku Dubai ndi akulu ena aboma ndikugwirizana kuti ntchito yende mwakati amene ndakumana nawo lero ndizisanzo zabwino za anthu ena akhala mboma ndinawuza komweko kuti wamusasiye mpange izi lero anapita kuzandiona kusapereka report kapanga izi kapereka ndalama izi kapanga izi tikati tizichera kuti aliyense akapita kunja kukagwira ntchito akabwerako ndikuti komatu ndine olemera chifukwa ndikukwera ndege
ndikupita uku chokwerera ndege cho ndikukwerera ndege kuti ndithandize anthu opanda mayina amene ali m'midzi. Ine ndikukamba izizi mokuwuzani moona mtima. Lero muli pano bibibibibi mundiyang'ana ineyo vice president wa dziko, asilikali onsewa magalimoto lizakhalapo siku lina anthu azakhala bibibibibi. Ndapita zonsezi zatha, izi ndizakutha. Aliyense wa inu mukasankha udyo mukuzoti sankha chabwino ndi tchimo kwa inu, mukupweteka anzanu. Chimene tifuna kunena ndichonena kuti tikamati odya zache alibe mulandu, ukamadya zako chinkhala bwera ndale sumasusukirayi. Koma ngati ulibe abwera uyuyu bwana omwewo apereka kanga chepe wapita, abwera ena afikeso mujiya bwana omwewo kuti wawu basi apereke wapita. Ndiye kumazifunsa funso abwana omwewo mwapa kakangati mwalandira kangati, ndi chani chimene mwagwiritsa ntchito ndalama imene yoyo palibe. Anthu mukachosa mu mphawi amavuta kwa potokola. Mkona anthu ena samafuna kuti anthu achoke mu mphawi for easy manipulation. Koma inu mukane mudziwe chimene mukufuna. Pamene Mulungu amakulengani sana mulenge tu munthu kuti akhale osauka, amasauka chifukwa cha munthu wina amene ali paudindo. Ndiye mundifunsa ineyo kuti uli mboma ukupanga chani? Mundisatire zimene ndimachita. Ndimanena kuti ntchito yanga ndikugwira ntchito yanga sikusunga ntchito yanga. Iyayi chimene chili cholakwika ndimanena chicholakwika, ichi ndi chabwino, ichi ndi chabwino. Why? Ndizafa ndekha, ndizalowa mbokosi ndekha, ndizawuluzidwa ndekha. Zonse zonamizana pa dziko lapansi pano kuti iwe ndine ndipange zakuti likafika siku lopita lapita. Nonse muli pano ndikuwuzani aliyense payeka Mulungu akukuonani kuti uyo vuto lachira kuti, uyo vuto lachira kuti, uyo vuto lachira kuti. Safuna mukhale osauka mpaka na kale. Odya zake alibe mulandu ngongole. Mukalandira ngongole muzibweza. Chifukwa alipenda kalandira ngongole sabweza. Anzao kumavutika. Chisanzo china odya zake alibe mulandu babera pano kule ndikugwira ntchito ku Adra ku area 23 ziti kwachiuzira kumene koko kunali bambo ena akitimali bambo kampika. Ndiye timamwena tili ku Adra tikafika kuona kule wankulu pena kuvinira ndimati luso twi ndiye popereka ndalama makocha basi pang'ono ndiye ndafunsa kuti tikaita na bandi kuti bwera izayimbe timafunsa kuti chita zingati ndiye amatithaja vintu kwapasa. Tsono kule wankulu akavina achisamba akavina ingoma ikavina andale kuti tapase zingati odya zache zimene ayi. Awanso akugwira ntchito ndi luso ili. Wina abwera ndi magitara basi mutichaja bwanji. Wina abwera ndi ng'oma timpase bwanji. Iyayi moti unoko magule amene avinawa, magule amene achisangalatsawa, amene wawa adyezawo asakaye ndi mlandu. Komanso tsiku limene lolo ndili ku Adra chimene ndinachita mpita ku area 23 kwachiuzira ndinanena kuti kodi mukuziwa kule wankulu kumtenga kumalayi kuno kupita kumayiko azungu ndalama zake sizamasewera. Tasegulani makomo nawonso aone mayiko ena apindule chifukwa cha luso lawo.
poti imati ni mizimu ndiye ndikokuza na afumu kuti ine sindiyaziwa ndi mizimu inu tilankhulane kuti mukatifikire ku mizimu uko kuti mizimuyo ione za mizimu. Azimayi ali apa akupina apina akufinira munthu iyayi akufinira munthu amene ali ndi zake. Iwo akamanyamuka ukafika ku nyumba ndiye mwina ana madaba kuti muli kuti bakali pano ndikuuzeni pamene ndi magawa fetereza m'minda mwa wanthu ena madaba kuti kodi uyuyu akutani. Ndikamachita chinthu ndimakhala ndikuganiza ndatenga fetereza kuchokera kumwera pakati pano pang'ono pakana kumpoto ndimapita m'minda kumakapereka pita pakhomo kukapereka ndimafuna ndione kodi fetereza uyuyu ine fetereza uja ndimapereka dala ufa ndimatenga ndeka kupereka ndiye ndimafuna ndipange assess ndikabaliza ndione ni matumba angati amene abedwa matumba angati afetereza abedwa aufa ndiye ngati mene abedwa ndimapanga zimene ndimapanga ndili kuadra sana abedwe anakapeza anthu wake ndikuona ku audience aja alibe mulandu anthu kuti Michael Usi ali ndi ndani anthu aja ambiri samadziwika ndili ineyo mayi nazitwere akondowe anyerenda aufi anthu ochepa apapa kuchoka uku kuti pangofika pansi mma area chifukwa chani ngati kuli kubera anthu ndi apa the National Executive Committee, or the regional, or the district, the Meneitayo regional, national, Jani, the Aineke Akumuzi, Achipani Akumuzi. My Banal Kabani, the person is Sanso. Mai awandi mai banali iwowa sinifuna kuchula zipani zina ndingoti kuna life ziko tamomo kuna life awanali otumidwa panga chakuti anali makulu ajapaso kalipiridwa chani je ine inanina kuti mukuziwa ifeyo ndimauza ataka ndipanga drama kuti tili pa stage kupanga drama ndimauza kuti musamale pamene mukupanga drama mona ngati madolo enieni amakhala kuti ali ukwa kukonerani olomene tikulankhula pano sikuti ine wanzeru kuposa anthu onse pakati pa inu palibe wanzeru kopya kuti akanatere wanzeru kuposa ine kona timati kukapa udindo uziopa Mulungu nakuti wanzeru kuposa iwe sumuziwa kuti ali basi awa ndinauza kuti kuyambira lero tikupanga ni training kuchokera pansi apo ndakana kukhala national director wa Azimayi Malawi ndiye amaopa ine sindichana tiyayi tinatumiza training lero kutoka ifepo amadaba kuti maibanaleka atiwo awa chimodzimodzi inuyo lero nyengo zanu zitakusitirani zikumapekatereza ine ndimapanga yazingalvangu nazimaikana ine sindimafuna kampeni yongolankhula zithu zimene zilibe umboni
ine mene mukundiona panopa ndimanena kuti zinthu zitakuthekera wina aliyense, zitakuthekera wina aliyense. Ine ndikukula ndimapemphera kuti Ambuye Mulungu malingana ndi size yangayi ndifuna ndizakhale mphunzitsi wa primary. Ndimapemphera sango ndipanga mphunzitsi wa primary, Ambuye olo ine ntamwalira ndizapanga kuti zikomo mwandifikisa pamalo malingana ndi mmene nalili. Ena akamandiona lero kumene ndimachokera amangopukusa mutu koma kuja kuno kuli Mulungu. Awa afika vice president awa ndimapita ku primary osabala nsabato sukulu kumalipiridwa ndi anthu. Sukulu yanga yonse maiko ndayenda konse amandilipirira ndi anthu ongoma chisoni kuti komatu uyu akagera linzeru timulipirire. Ndinafuna kuposa msozi 2005 pamene boma la Denmark linandiitana kuti iwe ubwere ku European Union Parliament uzalankhule uzanene kuti chitukukodi chanu. Anditenga ndayima mu Parliament ndipo ndiyangati mu Africa alankhula ku European Union Parliament. Ochepa ndikulankhula kanango bwera kena kate mtima mwanga kuna kuti background yanga kuti lero mulipano inuyo bamba sanana zona maika sanana amafuna kukumbuse za kale. Ine ndikulankhula ndiye picture yanga ikubwera yakale kumene ndikuchokera kumulanje ndikufutika kuona akhalakhala azungu. Ine pano ndikulankhula ndiye ndikuti ngati mwana wa bambo wache amunthu ineyo bambo anga simbaziwa nalopanda zina tsakwaziwa mayanga chimozimozi wonse usapita ku sukulu koma Mulungu ndikukasintha zimene zozo mpaka na lero ndikati aushawo ngati Mulungu wapangana na zimene zozo sangale pete kupanga nanu zinthu musakaye chikhulupiriro. Mpakali panotu ndikuti ife timakula ikamavumba kutenga mbale makapa masi kapa mayi kuti tumakafune ni nguni ine ndimaziwa kusinja ndimaziwa kusefa kupeta mbale kupika kupanga chidulo ndikuika mthelele ndimaziwa. Timazola sopo tikasambasamba kasukira mjenga kutenga sopo ndikuzola ukayamba nandianza kwa iwala kuwazola sopo ukatupanga kulipa kubasi. Ndiyeno mau akandikukamba ndikuna kuti Mulungu akakunyamula kukufikisa pamene popo uzipanga mantha kuti kodi Mulungu afuna ndipange chani. Kona ndikukuuzani kuti kwa ineyo ndikamakuona ndi apapa ndikuona temberero ndikuona daliso. Ngati ndipanga nanu bwino daliso, ndipanga nanu udyo temberero. Kani zonamizana zinatha tiuzane chilungamo pano cholafika ndi cholafika chabwino ndi chabwino. Tiyeni tipange zinthu zoti zikuthandizeni pakhomo panu ndiye moyo wanu. Pakhomo panu aliyense muli apa kuyambira uku pakhomo panu ndiye moyo wanu. Mmakona lazita kuzuka ndikumaganiza ndikanapanga chakuti ndiye mafumu ndifuna ndikusimikizireni pano akandiloleza pakali pano akuti ukatenga chinthu kupereka hand out ndiye supanga nawo chisankho. Koma akandiloleza kuti ayi izizi si hand out, mafumu ndikuuzani anthu opanda mayina mmakomo mwanumo ndikupasa ndifetezo wa ulere. Sintabakamwa zimene ndimachita zija zichitika. Komano ndinena izi palibe kuti uyu wa MCP uyu wa DPP uyu wa Ford nanga tali munthu ali osowa ameneyo ayina athandizidwe. Musamasankhana mitundu osamasankhana mitundu tonse tili pano
ndife Malawi koma so ndimanena kuti mmandinabisa kwanthu kwa basi ineyo pakali panopa yatumbuka ineyi ine kapena yakafodi koma kuti ufufuze upeza kuti uyu wapanga chibezi bezako ndani uyu wakafufuze upeza kuti ndi wachipani chimene chimanati neayi upeza wa kongresi wapereka mimba ku DPP ife ndikondana tikabakondana palibe tina chili chonse chimene chizativute tili pa dziko lapansi mawu akukwera zinthu katundu kukwera zinthu katundu akukwera tisazembe zona katundu akukwera katundu akukwera komano ndikuuza ni izi ena azi kunamizani ndikabwera ineyo katundu ameneyo ndi musisa mumuze kuti dziko lake liti akukunamizani mupita kwina kulikonse dziko lapansi katundu akutani koma kuchena kwake nako pamene katundu akukwera zina ndifanira kuti mulungu anena kale masiku osiriza izi zizachitika koma boma ntchito yake ya boma ntchito yake ndikuonesesa kuti anthu akukhala ndi ndalama zambiri kuti katundu akamakwera iwo sakukwera katundu akukwera iwo sakukwera imeneyo ndi ntchito ya boma mamaini athu mtindi migodi imene iyi tisaberedwe onse akunja akukwera kunoko kuti azitibera thamangisa azipita kwawo maiko ambiri akulemera kunya migodi tikatifetereza tikawefetereza tidawe tikati anthu andire ngongole abwezenso chimene ndifuna kukamba anthu akhale ndi udindo boma likhalenso ndi udindo ndikukuuzani mulungu wapanga mbali yace mulungu wapanga mbali yace pano njena ndinenenso ena kumalemba zambirimbiri wanena zakuti ayi ine chipani changa ndi audience yace alibe mulandu sindipanga comment pa manifesto ya chipani china chilichonse. I want to repeat, ine sindingabwere pano sipanga comment manifesto azipani zina ayi kumena uni mtopola singano manifesto mena siri bwino imene yawo kamena ili bwino ayi ine ndiyangane zanga ulenje umasimba wadani kodi wako ulenje umasimba wako ine ndimakhulupirira kusambana ndi anthu kudana ayi aliyense wa inu akapita kama kagona aziziwa kuna kuti Michael Usi wanda kuti ali pampandopo kuti ndikhale daliso kwa inu aliyense paika osati kumushayirirani iya soti ayi vice president umapita kwina kwa chifukwa chani ndiye ndi madaba kuti kodi inu ineyo ndi mavina mbuyo kuvina ndi anthu kuvina ndiye ndasanduka vice president ndi anthu akuvina popo ndikati ndivine ndi vice president tikavina ndi vice president ine nditha zimenezo ine msindipha ine mukangoliza ngoma ndivina nawo kani nyimbo ndivina nawo sindikufuna mtu kuti paka kuti iwe vice president ine mtu waje si ine zawo vice president izi zizatha idi ntchito mulungu tifuna iye tipangirane kwina ndi mzake zabwino. I can promise you kulina kuti amati ukanama sikuchira kucha kuto ni makalapo ndikuzeni mashado muli apa ma MP ni makansa mukadalira boma kuti ndrama zichoke kuboma muzikapangira zitukuko mwauponda boma ni mapereka ndalama kuti mukagwirire ntchito koma inuyo mukhale ndi ukadaulo omalema ma proposal kuti muzikapeza ndalama panthu ena kuti muzithandizikira boma silingathe chilichosoka iyani ndiye ndimaona list ya ma president tilipo ine kuyangana ndikumabale tonsefe koma ukayangana zimene zozo ndikukuza ni chilungamo china chatipangisa ife kuti tichuluke
sichinapia ena tikuzoa kuti sindingawine koma basino ndingofuna kuti basino ndiyitanidwe pena pache andikukinyize pena pache kapena iyayi yera uzikonda zimene zozo tili ndi ufulu aliyense ukapata chisankho koma listi imene ijayo kuyiyang'ana kuti achuluka chonchija ili ndi tanthauzo lachenso. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, makolo, ndifuna ndikupempheni tiyeni tilimbikire kugwira ntchito, tisakhale anthu ongokonda kupempha, tigwire ntchito. Anyamata mumajiya zabwino komano kuchiya kumene kukuti kuthandizeni kuti mukhale ndi zanu. Ibwera nthawi itu kuchiya simuzakwanisa, muzakhala mukakula makalamba. Ndimauzanso konkuno kandi kwa nzanu kuna kuti nthawi yakwana tsopano kuti muzisankha. Munalipa mavuto osiyanasiyana, maona kuti kodi munthu anthu amene akutithandiza kandi boma kandi yachi ndi ndani, amene mangokuyang'anani ndi ndani. Nandipereka chisankho choti ukakhala ndi mkazi wako kuyambira mamawa ungomuzunza ungomutukwana kwada usiku ma sabana wina wake ndi azikanisa kanisa kupila ndikhala ine. Uno kulongwe township iliyonse ndipita, district iliyonse ndipita, chifukwa mmene momwe muli audia zache alibe mulandu. Tiyena pano ndimatiso ndinene mawu awa pamene tikupita kuchisankho achisogoleri ife tisambako kuti tikangoona anthu ambiri yalankhula yalankhulira iweyo
ndiyako unauza ngati kuti alembesa analembesa hali yako ndi angati kutisakwa kuti konzekere kulephera tikonzekere mmodzi kutani kodi kuwina tonse sitingawine awina mmodzi amene mulungu afuna kuti uyu akhale president akhalachani kodi sikuti ukalephera upresident ndiye kuti iwe wafa iyani ena zakuti kulephera upresident ilipo singatheke iya singatheke nonse ndinu mapresidenti simbakhala ndi moyo aliyese apange mbali yace apange kampeni amene mulungu anene kuti iwe akhale kuti kodi osati kupanga zinthu mwachidule kupanga zofuna kupoponyesa ayi pano amene alembesa ndi angati mikono mamba Mundionesa inendeka, amina alembesa ndionendeka jieni mafumu atu sinikamba zambiri muna pepa kuti funa muzandione ndakawapata tisakumpeza mubwera tionane ndi auzira amayi ndazitwere mubwere tizaonane ndingolekeza pomwepo koma ndakuza kuti mizimu tionane ifa mizimu zachita mizimu apa aoneso za mizimu amayi ndi abambo ineyo pomaliza ndikuthokozeni nonse ambuye akudaliseni ambuye akupaseni moyo wabwino wathanzi kuti pa 16 tikachonge mwanzeru wodya zache ambuye akudaliseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.